asé, miyali januar ziín niki asé, híinor muúmor córom zaga, de fisór córom zaga, ar hodún fecábot tóila, tóile óilde rokto, yar fore miyali januar ókkolor córom zaga, yar fore ziín niki morot januar ókkol asé, híinor duni kúsiyot ain lali, yar fore endilla gusto ókkol ziín niki baidda mikká ói zai. Huzur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añíyo bála así, oníyo bála asó buli acá gorí. Añí ekkán hotá zainto saidde ze, añáttu malumat nái hísabe. Goruttú mani hoóin cis hái no fare de. Goruttú hoóin cis hái no fare de, yián ekkána gorí añí zainto sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tu añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sual ókkol asé óilde, ziín hálal januar ókkol asé, goru, moóic, sóol, uñth, zodún niki hálal januar asé, íinottú hon hon jiníc sán honnán córiyotor mazé nazayez, honnán jayez nái, endilla ki ki asé? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, zodi hálal januar ziín asé, iínoré córi zoba loiyóre zoba gorá giyé de óile, iínor zodún niki juz ókkol asé, íin bekkún jayez. Há, ziín niki zoba gorár cómot de hodún rokto bair óde asé, íin óilde háram. Kiyólla Kuran córif mazé Allah subhanahu wa taala formaiye de, "حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير." Tóile ere Allah subhanahu wa taala rokto ziín niki asé, íinoré háram gorí diyé. Hás gorí dome mosfu ziín asé, íinolla buli sira gorí óre dome mosfu hán hoiyóre ayator mazé aiccé. Tóile hotálla zoba gorár cómot ziín niki hún asé, e rokto íin óilde bilkúl háram. Íin baade ar oinno oinno zodún niki part ókkol asé, íin bekkún honnán jayez. Baki bazu bazu kiyé, bazu kessú juzoré, partoré honnánoré mokruh buijjé. Zeén niki teliré tará mokruh buijjé de asé, ar duni kúsiyaré, ar morot januar ziín niki asé, miyali januar ziín niki asé, íinor muúmor córom zaga, de fisór córom zaga, ar hodún goru moóic ókkolóttu cóñço cóñço mikká goríyoré gusto endilla baindár dóil mikká gorí, zaga zaga endilla táke cóñçoiya cóñçoiya mikká gorí iín, ar fit, fecábot tóila, e iínor bazu ki mokruh buijjé de asé. Baki huzur sallallahu alaihi wasallamottu hádis zibáre niki Imam Ahmod sábe rewayat goijjé, Ibne Majaye rewayat goijjé, ar Albani rahimahullah e uggwáre sóhi korar diyé, Rosul Islam formaiye de ki, "أحلت لنا ميتتان ودمان، فأما الميتتان فالحوت والجراد، وأما الدمان فالكبد والطحال." Rosul Islam formaiye de ki, hoó de añárálla buli duwá murda jinísoré hálal gorí diya giyé, ar duwán roktoré hálal gorí diya giyé. Tóile duwán murda óilde ki ki? Mas, mas zodi morot dóiliyo honnán jayez, ar thíddi ziín niki asé íin zodi morot dóiliyo jayez. Ar rokto ziín niki asé íin óilde kúilla edde teli. Tóile iín e hádis uggwár benar uore zodi sóhi báfe jayez torika loiyóre zodi zoba óiye de óile bekkún honnán jayez. Maliki ókkolor bútottu Ibne Habib Maliki tañíttu rewayat asé de, e jinis ókkol honnán iínoré tará bári mone goijjé, baki mokruh no hoó. Baki Ahnafor bútore e jinis ziín niki hoó giyé de asé, e iínoré tará mokruh buijjé de asé. Tóile mokruh buijjé de eçé ki ki? Fecábor zaga, pecáb, zeggúa niki endilla pecábor nali asé eggúa. Yárfore ziín niki morot januar edde, miyali januar ókkolor muúmor rasta edde fisár rasta, ar hoilam de cóñço cóñço gusto ókkol ziín niki gar endilla camça loiyóre tait goríyore endilla táke, ziínor Arbi mazé gudot buli hoó, ar óilde fit, yárfore óilde pecábor tóli. Ei iínoré rokto de háram de háram, tóile iínoré tará bazukiye hoódde ki mokru tahárim. Iín óilde Ahnáfor eçé mochúr. Ar bazukiye hoódde tonzihi. Mokruhe tonzihi hoón zaibou, baki ekku ki bála hoón. Kintu dome mossu ziín niki asé, rokto ziín niki zoba gorér somot bair óde asé, iín óilde bilkúl háram. Hé, tóile iín baade ar oinno ziín niki asé, tóile iínoré hoón nan jaiz, bazukiye iínoré ekka nofsóiye nafosón goré de hísabe zaiyóre, nofsóttu ekka bari lage de hísabe zaiyóre, mokru hoódde óileyo, Ahnáf onuzai mokru tahárim hoódde óileyo, kintu oinno oinno imam ókkolor eçé óilde mokru tonzihi. Ar uggwá rewayat pec goré de asé, zibá niki Musannafe Abdur Razzakor mazé, jild nombor 4, sófá nombor 409 nombor fistá. Uggwá mazé Hozorot Mujahid rahimahullah ttu rewayat, añí endilla Rosul Islamor ttu rewayat goijjé de, hoódde Rosul Islame háftan sizoré hoón nan nafosón goittó, eçé bútore óilde rokto, yárfore miyali januar ókkolor córom zaga, yárfore ziín niki morot januar ókkol asé, iínor duni kúsiyot ain lali. Yárfore endilla gusto ókkol ziín niki baindá mikká óiyore zaga zaga endilla táke de asé, endilla gusto ókkol iín. Yárfore miyali januar ókkolor córom zaga to hoó giyé, endilla morot januar ókkolor pecábor zaga, yárfore óilde ki pecábor tóli, yárfore óilde ki fit. Tóile iínoré hádisor mazé mutlokon endilla korahat hoiyóre hoiyé de asé. Kintu Hanafi uggwáre mokru tahárimor uore amol goré. Tóile mutamuti e dome mossu baade, zoba gorér somot ziín niki hún asé, rokto asé, iín baade, ar oinno zodún niki asé, e iín bekkúnoré hoónor mazé, ahlem ókkolor bútore bec bákor hoón nan jaiz, híanor mazé, bazukiye endilla mokru, endilla tonzihi endilla buzedde óileyo, ar Hanafi endilla mokru tahárim endilla buzedde óileyo, kintu am bafe hoón nan jaiz de híanor mazé, endilla córan honó direct endilla mana nai, baki endilla Rosul Islam endilla nafosón goijjé hoiyóre, e Musannaf Abdur Razzakor jild nombor 4, sófá nombor 409 nombor fistár mazé, e hádis uggwáre endilla ainné de asé. Tóile Hanafi mokru tahárim mone goijjé, bazu bazu imam ókkolor, ziín niki onusári ókkol asé, muttabin ókkol asé, tará yíanoré mutlok endilla korahator uore amol goijjé. Tóile bazukiye mokru tonzihi hoiyé, ar bazukiye mokru tahárim hoiyé. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab óiye buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا.